Después el bien grande operación de la autoridad contra el mga targets na di ila super one time big time operation ayer madrugada. Adentro del 41 mga suspetsaw ya pwede sila aresta. Uno gale aquí el barangay kapitan del barangay Licomo, si Kapitan Eduardo Caloyloy. Con él ya puede arrestar el Intel Division del Zamboanga City Police Office. Después con él sirvi el un search warrant na kaso del illegal possession of ammunition, pero yaman positibo gale este. Na entrevista del news team con el kapitan, asigun con él, desgustado este con el autoridad, siendo porque pa con él arresta. Siendo yaman surrender ya este el dila armas del mas temprano pa. Y asigun con él, mga bala lang asigun este. Makakwanta min kay barangay barangay kapitan niya kenta ka asina pagat ansina. Makakwanta min kay igualan na gobyerno asi pa raid asi pa man search pa konese. Ya talya man el pusil, ya diali man yo na pulis. Ya tinover yaman pero nesesita pa nga igualan man gobyerno. Bala kay del bala del 9 mm, pati bala del shotgun 45, pero el konyan tinover ya kami el por amor del gun ban ese o el pusil. Pero na fin del entrevista, él habla que no hay el cosa puede hacer, sino él enfrenta con el caso, siendo el pulis, ta sige lang también el orden del corte. Kilaya man si na PNP, el police, el kwan, el korte man niya kwan siya dali order. Na ano pwede el police. Ta sige lang sinalay. No pwede tawag kita kay el korte kaya dali kwan siya search warrant. Nakwento con el chief del Intel Division del PNP, Chief Inspector Edilberto Alvarez. 3 counts of illegal possession of firearms el enfrenta caso el kapitan, siendo na su posisyon. Ya puede sacar el mga bala del calibre 45 armas, que mga hollow point pa, que ta prohibi también el ley. Mga bala del 9 mm pistola, y bala del shotgun, total de 59 mga bala. Asigun con el oficial encargado del Zamboanga City Police Office, Police Superintendent Luisito Magnaye. Este taabla lang asigun que no hay pili el ley que kun quien implementa sila. Mas malo este pa tiempo del gun ban. Hindi, magpapel tayo ng kaso at bahala ng piskalya na mag-handle ng kaso. Anong, pag may nakita siguro na probable cause para may isampay kaso, isasampa ang kaso. Tandaan nyo, ulit-ulitin ko, nasa panahon tayo ng election period na ipinagbabawal. Kaya nga kinansela lahat ng mga permit to carry, yung pagdadala ng ano ng baril o pag iingat ng mga sabihin natin ammunitions, explosives and other deadly weapons. Daan pa asigun na caliente agua el kapitan. Después eleman positibo na un random drug testing del Liga ng mga Barangay este lang anyo. Pero ele defende su cuerpo na asunto del usada del droga. Okay, la sir, yung positive yung tan droga, ta to ba kay la sting, cobra, pati si kuno, medisina para na high blood. Kan drugs, ese drugs ba kung tumada, tatuma, pa maintenance. Ya insisti pa el kapitan que hindi ele drug user. Sting oh, ta tuma kay kaya dormi na sting, pati si kwan, cobra. Ta taulian man ang kwerpo. Tabos kaya asigun abogaw el kapitan este tiempo para ayuda con el su caso. Y asigun con ele, busca le manera para puede pagar con el fianza. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.